Regional. Idol Dance, go! Dennis! Napikat na green mat. Go na! Abdul tuloy iti panakabirbirog iti police trainee ang pukaw iti training da Ijaya Tuba Benguet ni Patrolman Aaron Blas manipod iti Luna Apayao iti nakadestino iti First Provincial Force Company iti Benguet di lain kalman may warit dato'y panakasearch iti Sigsag Dam iti uneg iti Phoenix Mines ang sandaan na berokan iti Agdama ket tutuloy pa lang iti Pramid Berok na tangal daw sabi ko sakit makita no kumustan dato'y biktima subiyag payo wano awanon iti gasat na sigon iti PNP gapot na rin iti training posible nga iti biktima ket nayanod gapot na iti sangaris pinom iti nadakamat nga lugar. Idol Dennis Zalipio, Tatak, Aramen.